iṣẹ́ ẹ̀mí pọ́nbélé oníṣẹ́ ìgbàlà ènìyàn, torí pé lórí ọkàn ènìyàn ni Ọlọ́run ti máa ń ṣe iṣẹ́. Òun náà sì ló fà tó fi ṣe wípé ohun tí a ń pè ní ìgbàlà kò nítumọ̀ sí ọ̀pọ̀lọpọ̀ ènìyàn. Ṣé rí, ohun tí a ń pè ní ìgbàlà kì í bá yí ọ̀pọ̀lọpọ̀ ènìyàn bí ó bá ṣe wípé iṣẹ́ ìgbàlà máa ń pa òde ara ènìyàn dà. Fún àpẹẹrẹ, tí ẹni tó dúdú nígbà tí ó sì wà nínú ipò ẹ̀ṣẹ̀ yóò kàn déédéé di pupa yòò, irú iṣẹ́ ìgbàlà kì bá ṣojú lójú àwọn ènìyàn. Ṣùgbọ́n a sọ wípé ẹnìkan ti nígbàlà, ó ti di ẹ̀dá tuntun, ṣùgbọ́n ohunkóhun kò yí padà ní òde ara rẹ̀. Bó ti kúrú nígbà tẹ́ ẹ mọ̀ náà ló sì kúrú. Bẹ́yìn bá kẹtan tó fi gba ìgbàlà Ọlọ́run yóò kẹtan kú ni, torí pé kì í ṣe òde ara ní ìgbàlà Ọlọ́run fojú sùn, ṣùgbọ́n ẹni tí inú ọkàn ènìyàn tó ti díbàjẹ́.